Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziya Üüretim Bakannıı uşak başçalarında hem okullarda türlü yaradıcılık proektlerini çalıştırêr. Onnar da türlü temalara baalı. Anaların, bobaların bu uurda büük katkıları var. Foto ya da video yarışmalarına onnar uşaklarınnan, malilerin, dädularınnan hazırlêêrlar. İnternet yardımcı bizä olêr programalara bulmaa kahramannarı. Çibanov Födor hem Valentina aylesi Komrattan örneklerin birisi. Bizimnän bu sabaa Valentina hem Maşenka Çibanova. Sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun, Maşenka. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? Nasıl keyfsiniz? Keyfiniz? Hepsi ii. Hepsi ii mi? Önceliklä isteerim sizi kutlayım. Bilerim, ani siz katıldınız gözäl bir foto konkursuna. Gagauziyada geçirildi. Siz aldınız ikinci eri. Teşekkür ederiz. Kutlêêrım sizi, Maşa, seni dä. Birliktä aylennän katıldın bu yarışmaya da görersin, ne gözäl oldu resimlär, ne gözäl oldu fotolar da siz Gagauziyada seçildiniz. Nasıl bir gözäl bir aylä, ani aldınız ikinci eri. Çok sevineriz. Yoktu niyetimizdä maasuz almaa nesä er, nesä ödül kabletmää, ama çok meraklandık, çok sevindim görmää bu sonuçları da annamaa, ani işimiz diildi boşuna. Şindi biz annayacez, ne kadar çalışmalar oldu gözäl, ne kadar üüsek uurda, ama önceliklä isteerim Maşenkaylan bän tanışmaa. Maşenka, gagauz dilini bilersin, seversin, isteerim biraz ölä taa derindän tanışmamız olsun. Bildir bizä, siiredicilär dä bilsinnär, kim bizä musaafirlää acaba geldi, kim katıldı bu gözäl proektä. Senin adın? Benim adım Maşa Çibanova. Bän 7 yaşındayım. Gözäl. Neredä üürenersin sän? Okula. Okula gittin bu yıl seftä? Da. Ölä? İlk klasta? İlk klasta giderim. İlk klasa gidersin. Beenersin mi üürenmää? Nasıl gider üürenmäk proţesi acaba? Beenerim üürenmää. Beenersin. Var mı sevgili predmetin? Nesoy predmet taa sevgili sendä? Resimnemää. Resimnemää. Ne kadar gözäl. Çok ii, açan uşaklar küçük yaştan bilerlär resimnemää, ama taa zor predmetleri dä analar, bobalar yardımcı olêrlar üürenmää. Ama gagauz dilini acaba neredän üürenersin? Kim sana ölä örnek, kim seni üüreder? Anan, boban? Da. Taa kim? Mali hem dädu. Mali hem dädu. Ne kadar gözäl. Onnarlan da katılêrsın türlü proektlerä, onnarlan da adetleri üürenersin, ölä mi? Portredä çıkêrsın. Da. Biz onnarı bu sabaa vakıtında görecez. Valentina, isteerim taa derindän açıklayasınız, nasıl katıldınız bu proektä, nasıl hazırlandınız, ne kadar önemliydi o sizä deyni? Bana deyni her kerä önemli bölä proektlär. Baştan yoktu niyetimdä, dooru söleerim, ama sora danıştılar bana da yapayım birkaç foto. Da kararladım. Artık geçenä üürendim bu yarışma için. Bilmäzdim, ne almaa temel gibi. Ama sora aklıma geldi, ani bobam çalışêr bölä bir fermada, neredä büüderlär türlü soy hayvannarı, kuşları, da kararladım, ani var nicä bu taraftan da açıklamaa bizim Gagauziyamızı. Gözäl. O zaman kararladın, ani uşakları giidireceniz milli rubalara, ölä mi? Belli ki, bunda da niyet vardı, ani bölä bir taraftan bir sade portretlän göstermää birkaç taraftan bizim vatanımızı, göstermää hem tabiatımızı, hem zanaatı, angısınnan bizim dedelerimiz taa eveldän zanaatlanardılar, maasuz hayvancılık için burada laf gider, göstermää bizim giimnerimizi, bizim milli imelerin birisini. Bu element tä var fotolarda. Da sanêrım, ani oldu bölä bir portrettä biz gösterdik birkaç taraftan bizim avtonomiyamızı. Ne gözäl, bizim var portretlerimiz, sizdän onnar gelerlär bizä. Biz onnarı bakacez da ölä annadacınız, nasıl oldular, nasıl geçti çekimnär, nasıl buldunuz bu gözäl erleri. Hadi bakalım. Bakalım. Bu portrettä kızlar geldilär. Kızlar geldilär dädusuna, konuklêêrlar onu sıcak gözlemelärlän. Dädusu bu vakıt kırda güder koyunnarı. Gözäl zamanı da buldunuz, güz zamanında çekildi bu portretlär. Güneş taşılêr. koyunnar da. Bekledik maasuz bu vakıt olsun, güneş gözäl görünsün. Maasuz hazırlanmışsınız. Oldu fotoları pek tez. Bizä taa çok sürttü yol bulmaa bu gözäl kırları, gözäl erleri. Dädu yardım etti mi kızlara? Çok kolaydı onnarlan işlemää. Düşünmäzdim, ani bölä tez yapacez, hem bölä gözäl olacek. Kendimiz dä pek sevdik onnarı. Ne gözäl giiyimli rubalar. Kızlar da gelmişlär sepetçiklärlän. Sıcak gözlemä getirmişlär dädusuna, ölä mi? Maşa. Ölä. Kim yanında var, Maşa, senin? Senin kızkardaşın? Senin Benim kızkardaş hem dädu. Hem dädu. Burada da kim bu portrettä? Kızkardaş. Kızkardaşın senin. Ne gözäl sepetçiklän gelmiş. Dädusu, sanêrım ki, pek sevindi bir sıcak gözlemä imää kırda. Bu portretleri kim çekti, kim yaptı onnarı? Onnarı bän kendim yaptım. Kendin mi? Ne kadar gözäl. Çok ii, çok gözäl. Saa olun. Maşa, sän giindin bu gözäl rubaları. Nasıl ölä duydun kendini, nasıl ölä gördün kendini bir gagauzka kızı, bir gagauz kızısı? Beendin mi rubaları? Beendim. Beendin. Dädun, malin dä beendilär mi? Da. Bän bilerim, ani siz pek beenersiniz aylenizdä bakmaa adetleri. Nesoy adetleri bakêrsınız aylenizdä acaba taa? Herbir yortu, herbir adet bizim aylemizä deyni o çok önemli. Bizdä bir dä yortu geçmeer, biz toplanmayalım bütün ayleylän, büük ayleylän. Herbir yortu geçer bölä şen, koruyarak herbir küçük adetlerini, herbir elementi. Nesoy adet hem büük, hem gözäl, hem ölä sevinçli. Maşa, nesoy adeti beenersin? Eni yıla karşı, sanêrım ki, hazırlanêrsınız, malinä gezersiniz, suvraki, ölä, Kolada, hey-hey. Ölä. Taa nesoy var yortular bizdä? Paskellä dä var. Var? Var. Bän bilerim, sän malinnän beenersin çok çıkmaa patredä, muzeylerä dä gidersin, yortulara da gidersin. Var mı ölä patretlär taa malinnän? Var. Var ölä patretlär. Bilerim, ani maliniz dä çok yardımcı olêr, onnardan ölä çekiler bu duygu, ani adetleri bakasınız, üürenäsiniz onnarı, hem dä yaşadasınız uşaklarlan birliktä. Belli ki, ölä dä var. Bana deyni en ilkin önemli aylä. Olsun bu aylä baalantıları, bu birlik, hepsi herbirimizin aramızda. Onuştan bän kendim her kerä bölä bir iniţiativayı açıklêêrım, ani biz dä pay alalım, biz dä katılalım da uşaklar da sora büük sevinmeliklän siiretsinnär o portretleri, getirtsinnär akıllarına bu kıpımnarı, neçinki vakıt geçer tez, fotolar ama kalêrlar, sıcak anmakları getirerlär sade bizä. Da bu takımda yaşadêrlar hepsi adetleri, kulturamızı. Bu gözäl adetlär, bu resimlär, onnar gerçektän kalêrlar aylenin albomlarında, aylenin istoriyası. Çünkü geçecek yıllar, sora Maşenka gösterecek kızkardaşlarına, gösterecek kendi dostlarına, gelecek vakıt kendi uşaklarına da. Ölä bir, deyecez, ölä bir çizgi geçer malilerdän, dädulardan, analardan, bobalardan uşaklara, sora da uşakların uşaklarına. Ne kadar taa çok bakêrız adetleri, o kadar da taa çok hem onnar yaşêêrlar bizim istoriyamızda, ölä dä kalaceklar. Belli ki, ölä dä var, bunda da neetti. İsteerim sölemää, ani bu takım proektlär, onnarın var büük paalılıı. Baş neeti onnarın belli ki ilerletmää bizim kulturamızı, korumaa dilimizi, geçirmää bütün bu zenginnii bir evlat boyundan öbürünä. Da bän her kerä bölä proektlerdä büük sevinmeliklän pay alêrım. Çünkü kendim dä pek severim Gagauziyamızı, severim adetlerimizi, dilimizi. Bu bir taraftan, nicä bizim halkın bir kahramanı, ama nicä dä bir ana, isteerim, ani benim uşaklarım da büüsünnär bölä bir sevgiylän kendi vatanına, bölä bir saygıylan kendi dedelerinä, malilerinä, dädularına. Ani onnar da nezamansa korusunnar, yaşatsınnar bunnarı hepsini. Bu portretlär erleştirileceklär kalendardä, angısı olacek Gagauziyada da, sanêrım ki, çoyun aylelerindä bu portretlär, bu kalendarlar olaceklar da sevindireceklär hepsini, hem dä onnar açıklayaceklar, herbir sayfacıı açıklayacek bizim adetlerimizi. Sanêrım, ani bu bir büük hoduluk herbirnä deyni, kim pay aldı bu proektä. Neçinki, nicä siz dediniz, herbiri siiredecek o kalendarı, yaprakları çevirip, meraklanacek, sevinecek, görecek taa bir kerä, ne kadar gözäl bizim halkımız, ne kadar gözäl bizim dolaylarımız, hem dä bizim giimnerimiz, bizim oyunnarımız, onnar hepsi çok meraklı. Da bana deyni dä bu ayırı bir, var pek çok fotolar gördüm bän dä, pek gözäl, insannar savaşmışlar, pay alannar pek üüsek uurda onnarı yapmışlar. Da bu büük zaamet, hem herbirnä deyni büük hoduluk pay almaa onda, hem nesoysa başarıları belli etmää. Belli ki, bizim dilimizi bilmää, üürenmää, bizim adetlerimizi unutmamaa, bu çekiler analardan, bobalardan, dädulardan, malilerdän. Sizin bütün ayleniz ölä, ani karışêr, ölä deyecez, bu yortulara, bu adetlerä, bu konkurslara, ne kadar önemli bütün ayleyä bu bölä olsun? Söleyecäm doorudan, malilerimiz, dädularımız, benim anam, bobam, iki taraftan da, adamın tarafından da, belli ki, onnar biraz utanêrlar, sakınêrlar kimär kerä, ama ideyaları bän onnara teklif ederim, bän onnarı çekerim, deyecez, bu proektlerä. İlkin birazdan istämeerlär, ama sora gördüünän sakınêrlar belki. Sakınêrlar. Sakınêrlar, dooru. Ama sora gördüünän sonuçları pek sevinerlär, ani oldu gözäl. Da uşakları da bundan sevindirerlär, ani onnar da katılêrlar uşakların yaşamasına, ani onnar da nesoysa kendi yatırımını belli ederlär onnarın ömüründä. Şindi üürendik, ani, ölä deyecez, çalışmalar da diil boşuna, ani aldınız ikinci eri bütün Gagauziyada, sanêrım ki, bu olacek ölä bir büük yortu sizin aylenizdä. Belli ki, ölä dä olacek. Acaba ne deyeceniz aylelerä, kim, bän bilerim, bekim, bakêr bizim adetlerä, ama diil ölä derindän, biler bizim dilimizi, ama diil ölä derindän, az lafeder uşaklarlan. Ne lääzım yapmaa, ani bu adetler ölä gerçektän onnar ilişsinnär uşaklara, uşakların cannarına ilişsinnär da uşaklar diil ölä sade baksınnar bir taraftan, ama yaşatsınnar da bu adetleri. Sanêrım, ani bu iş olsun deyni, en ilkin bizim te avtonomiyamız, üüretim bakannıı, onnar her kerä hazırlêêrlar bölä proektleri, bölä yarışmaları. Lääm almaa pay aktiv, aktiv pay almaa bölä yarışmalarda. Olacek mı nesoysa başarılı sonuçlar, olmayacek mı ödüllär, bunda lääzım pay almaa, katılmaa. Ani uşaklar görsünnär, ani analar, bobalar da aktiv. İkinci, lääzım olsun, lääzım korunsun aylä paalılıkları. Açan bir sofraya toplanêr birkaç evlat boyu, ozaman olacek baalantı da, ozaman olacek, ilerleyecek bizim adetlerimiz dä, dilimiz dä korunacek. Var çok laflar, ani biz dä artık bilmeeriz, ama bizim analarımız, bobalarımız biler. Da açan biz bir sofrada oturarkan lafederiz, üüreneriz nesä eni, bizim uşaklarımız da bizdän sora onnarı işiderlär. Da bu takım ilerleer dilimiz dä, kulturamız da. Ko bu iplicek, o dolaşmasın, kaybelmesin, da ölä deyecäm, ani dedelerdän, malilerdän etişsin uşaklara, uşakların uşaklarına. Sade bölä koruyarkan birliktä, aylelerdä. Çünkü aylelerdän başlêêr bizim adetlerimiz, bizim dilimizi üüreneriz aylelerimizdä. Ne kadar da okulda, ne kadar da uşak başçasında üürenmemää, hep o kadar ana-boba ayledä lafetmärsä dä, ana-boba üüretmärsä dä, uşaa taa da zor olacek, okulda mı, uşak başçasında mı üürenecek onu nasıl ölä bir yabancı dil. Ama ana erindä lääzım bu dili hem adetleri bilmää. Dooru. Taa, ya, sanêrım ki, proektlär, elbetki, Gagauziyada olaceklar. Bekim dä kendi proektleriniz var. Siz acaba ne söleyeceniz? Bekim kendiniz dä bir şey düşündünüz, ani yapmaa kendi sayfalarınızda? Kendi proektim yok. Güç, ama yok. Bekim ne zaman. Bekim olacek. Çünkü ölä görerim, ani çok ölä fikirleriniz, çok ölä neetleriniz var. Ani herzaman uşaklarınızı da gösteräsiniz, ani başka uşaklar da bakarkan sizin uşaklarınıza, ölä örnek olsunnar, örnek alsınnar. Dooru. Bölä proektim yok şindiyä kadar, ama sanêrım, ani olsa da bir şey eni, büük havezlän genä paylaşacez türlü yarışmalarda. Maşenka, sän gelecän taa proektlerä, giinecän taa rubaları, deyni göstermää, ani sän gagauzkaysın? Giinecän, hazırlanacan. Giinecäm dä. Birliktä kızkardaşlarınnan? Ölä mi? Da, ölä. Onnarı da üüredecän, onnar sendän taa küçük. Ölä. Ölä. Küçük. Valentina hem Maşenka, kutlêêrım bütün sizin aylenizi, kim katıldı, malilerinizi, dädularınızı, kim sizinnän birlikteydi, kim şindi büün seviner, ani ödüllü başarılarınız da oldu, çalışmalarınız oldu gözäl. İleriyä dooru da katılsınnar sizinnän birliktä proektlerä. İnanêrım, ani başarılı olacek, çünkü açan insan biri-birlerini tutturêr, açan mali hem dädu tutturêr unukalarını, ozaman gözäl olêr çıkışlar da, ozaman yaşamak da taa ii olêr, taa gözäl. Ozaman adetlerimiz dä, elbetki, olaceklar, yaşayaceklar. Kayılım sizinnän, şükür ederiz sizä teklif için. Hem dä sevinerim bölä kolaylık için açıklamaa kendi fikirlerimi, kendi bakışlarımı hem paylaşmaa taa bir kerä kendi fotolarımdan. Saa olasınız. İleriyä dooru da başarılı olsun proektleriniz. Saa olun. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün geldi Valentina hem Maşenka Çebanova. Onnar konkursta, fotokonkursta ikinci eri aldılar Gagauziyada.